Dwi'n ymweld ag un o safleoedd hanesyddol mwyaf adnabyddus Prydain, Castell y Rithtrol, Caernarfon. Nid yw Cestyll yn cyffredinol yn destun sy'n denu ar arlunwyr cyfoes, i gymaint o bobl, maint yn bwnc, wleidyddol ymfflamachol ac yn symbol o ormes estron. Ond rhwng y 19fed a'r 20fed ganrif, roedd y Cestyll a Chastell Caernarfon yn enwedig yn destun exotig i arlunwyr. Nid castell pwerus yn unig, ond plasti brenhinol ger y môr. Mae'n llawer o'r luniau o Castell Caernarfon, ond yn fy marn i, mae un yn sefyll allan yn arbennig. Mae'r llun hwnnw yn yr oriel genedlaethol yng Nghaerdydd. Mae'n dwyn y teitl Provoclid, The Stronghold of the Saeson and the Camp of the Kittiwake. Ac fe beint dweud y 1879 gan John Brett. Pan alwys i haibio, roedd y llun yn yr ystafell at gaweirio. Y tro diwetha i mi weld y llun, roedd golwg eitha llwm arno, effaith farnisio gwael. Mae'n sioc anhygol i weld y Brett yn y stafell conservation yn y amgueddfa yn Caerdydd, achos fel arfer dwi'n weld yr ar y wal, a mae'n eitha melyn. Ond nawr, chi'n gallu weld y lliwiau, llacha, y brushstrokes fan hyn, y sioma bywiog y cefndir y llun. A hefyd, ti'n gallu weld y manylion yn y castell ei hunan. Manylion bach. Mae banc tywod fan hyn yn diddorol hefyd. Mae'n gallu dangos y rhythm i'r môr. A mae lliwiau fan hyn yn anhygol. Mae turquoise, cerulean, glas a gwyrdd wahanol. Ac maen nhw yn taflu allan y coch yn y chwyliau fan hyn. Mae Caernarfon ei hunan yn edrych yn dwym iawn. Mae'n edrych yn hollol Mediterranean yn un ffordd. Mae'n wneud y mynyddoedd mwy meddwl na dwi'n disgwyl weld nhw. Mae'n llai galed na Gogledd Cymru. Edrychwch ar y maint y llun. Mae'n panorama enfawr. Mae'n dangos y ryri fel gwaith diw yn domineiddio y gwaith bach y dynion. By ni wedi gwahodd 2 arlunydd i greu dihongliad newydd o'r olygfa a weler yn ein llun diwysiedig. Yr un gyntaf yw Darren Hughes o Bethesda. Mae Ifil Sgwar sy'n cynnwys mynyddoedd ac aneddu a chwareli dramatig Bethesda yn ysbrydoliaeth sylfaenol yn ei waith. Yn ôl y diweddau Cyffin Williams, mae Darren yn cyfleu gwir gariad at baentio yn ei gelf. Mae Darren yn gweithio ar draeth Bryn Siencyn, Ynys Môn, yn union gyferbyn a Chastell Caernarfon. Dyma'r union safle a ddewisodd Brett. Mae natur cyfnewidiol y tywydd yn creu posibiliadau cyffroes ar gyfer ei waith. O'n i isio dangos yr awyr rili heddiw, chos mae mor uchel a mae'n gymaint o cymylau gwmpas a mae'r golan yn ygol. Ti'n meddwl bod gormod i weld yn just rhyw span mawr, enfawr eang? Oes, mae'n... Wer ti just torri fel lawr? Dwi'n meddwl, cos mae'r strip yna'n yn ygol, mae'n gymaint o wybodaeth. Just wrth y castell ei hun, mae'n tai, wedyn mae gennych chi'r gwahanol layers o'r mynyddoedd yn cefndir, a'r gola a'r awyr. A mae mor wyntog heddiw hefyd, so dwi'n just trio cadw fy hun mynd a cael lot o information. Mae dŵr yn symud a mae'r awyr yn symud, mae cymylau yn symud yn gyflym, ond nhw. Beth ti'n defnyddio nawr? Ti'n gweithio gyda papur gyfrlyw, grif, ac yn y llyfrau braslunio. Beth yw e'r Indian ink a pethau fel yna? Ie, Indian ink a dyfrlliw a charcoal a bob math o bethau rhaid. Beth sydd wedi bod yn digwydd heddiw, chos mae yna gola wedi bod yn hitio'r darna'r mynyddoedd. Dwi'n gweld mwy o manylder, so dyna dwi'n trio wneud. I ddechrau fo, jyst cael y siapia lawr a falle wedyn. Ond a wedyn trio cael y manylder yma. Dwi ddim yn disgwyl weld y lliwiau mor grif yn y lluniau. Na, jyst eto rhywbeth pan dwi'n mynd yn ôl i'r studio, jyst i cofio. Dyna ydi o rili, jyst i nodi lawr ambell i liw dwi'n gweld. So mae'na gymaint o, mae gen ti'r môr, mae hwnna'n rhyw fath o liw, mae'na greu'r awyr, wedyn mae'r gwyrdd yma yn rili cryf, dwi'n meddwl, so dyna ni drio gael. Daeth John Brett yn arlunydd ffasiynol yn y 1870au. Oherwydd ei statws ariannol cyfforddus, roedd yn gallu fforddio prynu i long hwylio mwythus ei hun. Roedd y Viking yn studio arforol ac yn ddigon mawr ar gyfer ei deulu a'r criw.
Bron bob haf, arferai John Brett a'i deulu adael eu cartre yn Llundain i deithio i'r arfordir. Ambell waith, byddent yn mynd i Gernyw neu'r Alban, ond fel arfer byddent yn dywys Cymru. Byddai Brett yn tynnu brasluniau a ffwrdd y llong, ac yna'n creu lluniau gorffenedig dros y gaea yn ei studio yn Llundain, fel yr un yma o fai Ceredigion. Roedd Brett yn aelod o fudiad y Caernarfonwyr. Yng nghanol y 4yd ganrif ar 15, ail yn enwyd diddordeb y byd diwylliannol mewn pethau canoloesol. Roedd hyn yn ymateb i'r ansicrwydd, daimlwyd, yn sgil, diwydiadau dramatig a chwildro diwyddiannol. Roedd y Caernarfonwyr yn gyfleidio delfrydau Cristnogol wedi mynygu drwy gyfrwng natur, harddwch a sifilry. Mae llun hwn gan Rossetti, y mwyaf enwog o'r Caernarfonwyr, yn hongian yn ymyl llun Brett yn yr oriel genedlaethol. Hon yw fy ffefryn i. Gwraig llawn dirgelwch. A'n hael arlunydd yw Rowena Edwards o Caernarfon, sy'n fyfyrwraig yng Ngholeg Celf Chelsea. Cyn hynny, bu'n astudio yng Ngholeg Parc Menai, Bangor. Mae Rowena yn hoffi cyfleu stori bersonol yn ei gwaith. I thaelu yw'r testyn yn y lluniau yma. Mae Rowena wedi dewis mynd i fewn i'r castell ar gyfer ei llun hi. Yr olygfa'r uchel o'r fennau o ben tŵr yr eryr sydd wedi dal i llygad. Dwi'n iwsio'r y waliau a'r cut-out yn y castellations i cyfleu ffram o gwmpas beth dwi'n gweld trwy'r ffenestri ar view. A dwi'n pwysleisio'r beth dwi'n gweld trwy efo lliw a efo masking tape i creu beis gwahanol i'r llun. Ti'n gwneud sawl darlun? Do, dwi wedi sbio trwy gwahanol ffenestri. Na diwedd, dwi eisiau nhw gyd efo'i gilydd, ond dal i cadw'r outline o'r fframwaith y cerrig. Dwi'n licio'r waliau yn ymwedig y ffordd mae'r gwynst i werio at cerrig i creu patrymau gwahanol. Siapiad i ddol yn dweud. Daeth Brett i Sir Fôn pan oedd yn ddyn ifanc. A dyma ddechrau berthynas ffrwythlon gyda'r arfordir Cymru a barodd 30 mlynedd. Arosodd Brett gyda'i ffrindiau yma yn tros yr afon tu allan i Fomaris. Dyna ni nawr yn y tŷ ble mae Brett wedi aros gyda teulu yn Fomaris. Beth ti'n meddwl am y llun, Darren? Mae'n llun diddorol. Mae'n dipyn bach yn twi, falle. Mae'n llun eitha romantis, dwi'n meddwl. Mae'n pethau sy'n diddori fi am y llun ydy'r manylder a'r ffaith bod bob un darn manwl wedi cael ei gwasgaru trwy'r llun i gyd. Mae hwnna'n debygol o gwaith pre-Raphaelite, ynddo fe? Yndi, mae'n eitha scientific, really, y ffordd o'n gweithio. Achos mae'r holl golygfa fan hyn yn eang yn yr awyr yn unfawr. Mae'n anhygoel, ynddi, cos mae'n fel bod yna just strip o tir, a wedyn mae gennych chi'r awyr yn dod dros eich pen, a wedyn mae'r môr yn leidio mewn. Mae'r gofod mor diddorol. Mae'n torri'r llun fewn, sections yn dwi. So fel ti'n dweud bod yma, mae fe yn wybodol am y geometry of composition yn dwi. Castell ydy'r focus, really. So, mae'n clymu'r foreground, y cefndir a'r awyr, mae'n clymu bob dim at ei gilydd. Pan dynodd Brett y llun yma o Castell Caernarfon, roedd y lluniau yn gwerthu am brisiau uchel. Gododd ei brisiau 6 gwaith mewn cyfnod byr. Roedd rhai o luniau Brett yn gwerthu am 2,000 o bunnoedd yn y cyfnod hwn. Ond yn ryfedd, methodd werthu y llun yma. Am henansa, fe roddwyd gan ei teulu i'r oriel genedlaethol. Mae ysbryd y canol oesoedd wedi cipio dychymyg Rowena. Nod Edward, brenin Lloegr, pan gododd y castell hwn yn 1282, oedd adeiladu ymddiffynfa gref a phales brenhinol. Byddai'r castell wedi bod yn dyst i ddigwyddiadau lliwga ar hyd y ganrifoedd, ond bu hefyd yn ffocws i wrthsefyadau'r Cymru. Y bwriad oedd dangos pŵr milwrol a gwleidyddol Edward drwy'r deyrnas. Ond ni cyflawnwyd i amcanion. Ac erbyn hyn, mae'r waifon wedi troi'n frwsh paint un ar y lunwyr.
Mae Rowena yn defnyddio siap grid y ffenest i greu delwedd geometric lliwga gyda chwaer, paent a golwsg. Mae strwythyr pensaerniol cymhleth y castell yn anhygol. Ond i am wybod, os oedd y siapiau wedi talu sylw Rowena? Ar y funud dwi wedi bod yn gwneud darlun o'r spiral staircase fyny fan'na. Nes i dath o denu llygad fi, achos mae'r strwythyr mor cymhleth. A mae'n diddorol. A dwi wedi iwsio, yn lle jyst iwsio diagwyn a llwyd, dwi wedi penderfynu iwsio glas gola a glas tywyll. Dwi'n defnyddio y siapiau a castell y hunan fel y ffenestri, y gaps, y battlements, y spiral staircase, y pethau fel yna. Ie, dwi'n cael iwsio'r wahanol aspects o'r castell. Yn darna fi, dwi'n iwsio'r ffram fama efo'r... Beth yw yn y ffenest? Ie, ffram ffenest efo wax, tan o wax i creu... Dwi'n gwybod, jyst effaith wahanol. Enw teimladau gyda chi am castell? Mae'r castell, achos dwi'n gael enni'n agos i Caernarfon a byw yn Caernarfon yn bywyd fi gyd. Mae o'n... Ie. Mae o'n agos i cael yn fi. O'n i am glywed barn cofis Caernarfon, felly es i ar fwrdd ar olwyn fawr gyda mair y dref Ioan Davies. Beth chi'n meddwl am y castell Caernarfon? Wel, mae rhaid cofio fod yna gastell Rufeinig neu gair Rufeinig sy'n mewn o'r castell yn y lle cyntaf. Wedyn nath Cymru gymryd o'r drosodd, wedyn nath Edward y cyntaf adeiladu'r castell. Ac yn nawr, dwi'n meddwl bod y dre hun wedi cymryd drosodd o'r castell. Mae yna ddigwyddiadau. Mae'n rhan o dre yna, wedi'i? Ydy, ond hynny yw, mae yna rai bobl ddim yn hoffi'r castell o gwbl. Mae'n rhywbeth sy'n... Am reswm gwleidyddol. Ie, gwleidyddol, ie. Ond dwi'n meddwl bod ni'n gyd i cymryd y peth drosodd rwan. Beth am ddeiliaid y mair? Beth ti'n meddwl am y castell? Ti'n meddwl bod mae'n symbol o'r ormes? Oh, definitely. Mae'n? Yes, mae'n syml. So wedi cadw bobl yn dywel yn Cymraeg mewn check. Beth ti'n meddwl am castell Caernarfon? Mae'n wych, dydy. Mae'n cyflwr hynod ar afyd o styried bod o'n 700 mlwydd oed. Beth mae bobl ifanc fel ti? Maen nhw'n siarad yn gwbl am y castell fel symbol o'r ormes y Saeson? Wel, ambell gwaith, eich ond dwi'n meddwl bod ni hollol o ddifri am y peth. Tra roedd Darren yn gweithio ar ei ddyfrluniau, gofynnais iddo beth oedd ei farn ef am y castell. I fod yn onest, gen i'n barn, really. Maen nhw'n just... Maen nhw'n rhywbeth i fi beintio, really. Dwi'n gweld o fatha subject fel bob dim arall fatha'r tirlun. Mae'n diddorol ffordd mae'n ista yn y tirwedd, os liciwch chi. Mae rhywbeth man-made am hwnna'n rhywbeth dwi efo diddordeb yn yma anyway. Fel arfer, ti'n gweithio o gatre uwchben Bethesda. A mae golygfa yn hollol wahanol. Ti'n rhan o mynydd pan ti'n peintio mynyddoedd. O fan hyn, ti'n wahan, really, i'r testyn. Siw mae hwn yn effeithio ti? Mae'n diddorol, chos mae yna gymaint o pellter rhwng fi a'r castell a'r tir yma yna, a'r mynyddoedd. Mae'n rhywbeth mwy melancoli amdano fo rywsyd. O'n i am glywed ymateb Rowena i llun Brett. Dwi'n fel arfer yn licio lluniau traddodiadol fel yma, ond dwi'n licio'r ffaith bod y lliwiau meddal a'r cymylau a'r ffordd ydych chi'n gallu gweld y mynyddoedd. Pa beth y gwaith ti'n hoffi yn y byd celf nawr? Dwi'n licio darnau personol efo stori neu hanes tôl yn nhw. A dyna pan dwi'n licio hwn, achos castell Caernarfon mae'r castell yn cyfarwydd ac yn personol i mi. Felly, mae fatha bod Brett yn... Mae'n siarad efo fi, achos mae wedi gwneud llun ar castell. Ymunodd Darren a mi a fwrdd a Filma mwyn profi dill John Brett o weithio. Y fwrdd i long roedd Brett yn agos i natur. Ffordd o weithio roedd y cynraffaelwyr yn ffafrio. Cynhyrchodd dros 200 o luniau yn sgil a'i ffordd daethiau i Gymru. Ond does dim traed môr gan bawb. Ac o'n i am wybod sut oedd symudiad y llong yn effeithio gwaith darlunio Darren. Mae tym bach o her i darlunio ar y cwch. Beth sy'n dynnu sylw ti? Wel, be ni'n ffeindio, ni'n cael amser jyst i wneud
details bach, ti'n gwybod fan hyn, mwyn I fi iwsio adra yn y studio. Mae'n diddorol, cos mae gen ti gymaint o perspectives a pethau o dy flaen di. Y peth arall, ti ddim yn gallu bod yn rhy ffasi Na, gwyth, na. ar y llong. Yndi. Beth am y golygfa'r y castell? Cos mae hwn yn symud hefyd pan ti'n edrych at y tir. Yndi, be dwi wedi gorau wneud ydy just cadw pethau yn y meddwl a newid y drawing fel mae'n mynd ymlaen a wedyn adio pethau gwahanol fel hyn. Hwn yn lyflu, ffordd mae composition llun. cymysoddiad diddorol iawn o'n dweud. Mae Rowena yn casglu deunydd ar y traeth yn ymyl y castell, sy'n nepell o'i chatre a'r gyrion y dref. Mae'r canwyllau wedi diffodd erbyn hyn, a'r dryll gwres wedi'i danio. Mae'n defnyddio cymysgedd o defnyddiau sy'n cynnwys textiliau a cerrig o'r traeth a rhyw deunydd annisgwyl, fel sail i'w llun. Mae studio Darren yn ei gatre ar ochr y mynydd ym Bethesda. Mae Darren yn gweithio gyda eithafion persbectif a pell ar agos. Byddwch chi ddim yn disgwyl gweld arlunydd yn defnyddio spray gun ar y math yma o lun. Ond I ymwybod mwy am ei dechneg, a'i fwriad wrth ddefnyddio teclyn yma. Dwi'n iwsio masks, iwsio darn o planhigion, a dwi'n sbreio trwyddyn nhw. A wedyn, byddai'n gweithio mewn iddyn nhw wedyn, peintio'r I ben nhw a rhoi mwy o spray wedyn, wrth gwrs. Ond mae hynna'n, be mae'n neud, mae'n helpu efo'r gofod y llun. Mae Castle yn eitha gwyn ar y foment. Yndi, ond cofio yna darn anhygol pan oedd y golan hitio'r castell. So allan neith hwnna newid. Be di oedd, fatha lot o reiliadau yma wedi cael eu clymu at ei gilydd I roi fatha argraff o'r lle, really, dyna dwi eisiau gwneud ar I gael compression o eiliadau, sydd ddim yn bod fel unrhyw eiliad, just lot o nhw. Ond na beth yw arbennig am painting yn dweud. Hollol, ie. Dwi'n hoffi'r ffordd cymylau yn eitha dwys ac yn llwyd, ac mae golau hael fan hyn hefyd. Dyna beth sydd dda, wrth gwrs, pan mae gen ti'r mynydd ar arfordir, ys lycach chi, ti'n cael gwahanol tywydd yma. So, mae jyst mater I iwsio a medru defnyddio pethau fel ar gyfer rhoi rhyw fath o effaith yn y llun. Pan ti'n cymryd golygfa mor hir hefyd, mae'r gallu cael tywydd un dydd fan hyn, tywydd un dydd arall fyna. Y gwyneb y lluniau ti yn esmwyth, ond nhw. Beth ti'n defnyddio fel I peintio arno? Mae'n dibynnu, yr enghraifft yn yr awyr yma'n hyn, obviously mae yna paent o dan fo, wedyn dwi'n rhoi fatha layer o glaze, varnish arno fo. Wedyn gweithio ar ei benna efo acrylics. Ti'n cael lliwio hollol wahanol yn diwedd. Mae'r lliwio sy'n dechrau yn really dod drwedd yn hollol wahanol, mae'n ffordd wahanol o beintio. Mae hwn yn anhygoel fan hyn. Be dwi'n ffeindio, mae moments fel yna'n dod allan, fel damwain mewn ffordd, dydyn nhw'n damwain lle, ond mae pethau fel ti'n gweithio. Ie, mae'r pethau ma'n dod yn ôl I ti, yn y cofio'r gola na, mae'n just gyd dod at ei gilydd, a dyna sy'n ffantastig I fi, dyna pan dwi'n cario ymlaen I peintio. Ym 1887, ar ôl gwario'r haf yn arlunio a braslunio, dychwelodd Brett I Lundain, ble drefnodd addangosfa yn ei studio. Ni ddaeth bron neb i'w gweld. Nid oedd arddull arlunio Brett yn ffasiynol mwyach. Ond mae Rowena ar ddechrau ei gyrfa yn dal I arbrofi gyda dulliau gwahanol. Dyma Caernarfon yn y Caribi. Ti wedi mynd ymlaen gyda gwaith nawr, ond mae yn eitha diddorol, rhaid I fi weid. Ti'n meddwl bach o sioc I fi yn un ffordd, y ffordd ti'n gweithio. Peth gyntaf, really, rhaid I fi gofyn, yw beth ti'n gweithio arno? Hen duvet teulu. Hen duvet? Ie. Mae duvet yn, beth yw cynnig ffordd wahanol I gweithio I canvas, ti'n meddwl? Yndi, mae lot mwy o dymder iddo fo. Effeithiau gwahanol, os dwi'n rhoi wax ar y duvet, mae'n creu fold sy'n creu cymylau. Yn y benig, dwi'n hoffi y ffordd ti wedi wneud yr awyr. Ond mae awyr yn busy ofnadw, ond dweud? Lot o pethau yn digwydd. Ie, ar y diwrnod yn y castell, oedd awyr cweit plaen a llwyd, so ni'n meddwl sy'n dod â lot mwy o lliw.
efo'r Machlud coch. hefyd? Ie, chydig bach machlud. Mae machlud yn y bret hefyd, ynddo fe? Yndi, ie, dyna lle nes i gael y syniad yna. Dwi'n hoffi'r awyr, ond dwi ddim yn siŵr am y cymylau. Felly cyn ti allu dweud rhywbeth am y Ie. cymylau. Dwi'n licio'r cymalau. Dwi'n meddwl bod nhw'n rhaid, dwi'n licio'r effaith mwy comic ond nhw, mwy cartoony. Dwi'n licio'r pethau fel yna'n gwaith fi. Dwi'n meddwl bod lot o bobl yn licio fo, but dwi'n licio. Ti'n eitha chwaraes yn y ffordd ti'n darlunio a creu celf. Mae'r castell, dwi'n gweld y bod dydd, mae'n eisiau yna, mae'n serious, a byddai, mae'n eisiau dod â effaith mwy o humor, dyna pan dwi'n dod o'r cymylau fewn, a ella lot mwy o, mae'n lliwgar. Dwi'n licio edrych ar pethau yn wahanol i pawb arall. Roedd celf a cynryffaelwyr yn difrifol iawn, ond mae arlunwyr ôl fodern yn fwy parod i ddihongli'r byd gyda hiwmor ac irony. Dyma lun a'ch breuddwydion. Mae Darren yn gorffen ei lun ac yn talu sylw gofalus at y manylion. Mae ymateb uchelgeisiol Darren wedi cyflawni. Mae fel bret yn un adeg, ond yn un ffordd arall, mae'n hollol wahanol i bret, ynddo fe? Ar y wyrgell. Eitha'r o'r, ynddo fe? Mae bron yn edrych yn niwlog i fi. O'n isio trio dal o'na gola fel oedd wedi cael ei drapio tu nôl i mynydd Eliffant. O'n isio dal hynna. Dwi'n cofio hefyd pan oeddwn i yna, oedd y castell di goleu fyny, a hefyd oedd y glaw ar ei ffordd. So o'n isio trio dal hynna i gyd. Mae castell yn bron yn dod allan o tawch fan hyn, ond yn diflannu yn un y ffordd. Ond, dwi'n amser yn gallu weld bob manylion yn y castell. Mae'n clir iawn. Pan ti'n gweithio yn llun mwy eang na hwn, ti ddim yn gallu edrych at unrhyw llun i gyd. Ti wastad yn dynnu at rhywbeth yn arbennig, ond achos ti'n gallu weld mynydd Eliffant yn clir iawn. O'n isio creu fatha gwahanol layers mewn ffordd. Mae'n eitha anodd i wneud hynna, mae rhaid chi cymryd eich amser. Yr un adeg, ti'n defnyddio dail y pethau fel masg yn y blaendir. Beth sy'n digwydd i nhw? Ie, nes i cael gwared o hynna. O'n i'n iwsio nhw o device i wneud i'r blaendir gweithio'n well a creu'r gofod. Ond yn diwedd y dydd, o'n i'n weld o'n... Dim yn gweithio? Na, dim yn gweithio. O'n i just really hoffi'r stripyn yma. A ella just trio dal o'i mewn efo'r golag, efo'r niw. Mae mor clir fel yna. Yn Cymru yn fel rhyw gwlad hudolus ar ochr arall y môr. O mae eto. Hefyd mae'r gofod yn helpu hynna. Ti'n falch o gwaith? Dwi'n byth yn hapus? Na, sy'n byth yn hapus na. Ddim yn siŵr sy'n fod yn hapus na? Na. Ond na, dwi'n falch efo'r llun. Dwi'n meddwl bod o'n... Mae'n cam ymlaen i fi. Dwi wedi bod yn iwsio materials gwahanol pethau, mwy o dyrlliw a balli. So mae'n cael beth mwy delicate yma. So mae'n ran hynna, mae'n wedi bod yn llwyddiannus iawn i fi. Mae manylder gwych i ddihongliad mewn un ffordd yn debyg i lun bret. Ond yr hyn sy'n wahanol i ddewis yw liwiau. Roedd y manylder a'r grefft a ddangosodd bret yn ei golygfeydd yn gyfrifol am ei lwyddiant fer arlunydd. Ond pam roedd y lliwiau yn llun bret mor gynnes? Wel, mae'n amlwg i mi nawr. Mae'r llun yn dangos yr adeg pan mae'r haul yn machlud. Wrth i'r haul daro'r castell, mae waliau yn disglirio fel aer, ac mae môr yn adlewyrchu ac yn dwysau'r effaith.